Taata nitukusiima, nitukukugiza, nitukuha ekitiinisa. Webale habw'embabazi zaawe enyingi. Mukama twizire mu maiso gaawe. Daudi akagamba ngu ibara lya Mukama rukomero rw'amaani, abahikiriire ahabairukira kandi baba b'obusinge. Twirukire mu ibara lyawe, twirukire mu ibara lyawe ai Yesu, ibara erikukira amabara goona. Ibara erinyakutuleetera kujunwa, ibara erinyakutuleetera obwomeezi, ibara erinyakutuleetera omuhimbo, ibara erinyakutuleetera amaani, ibara erinyakutuleetera amagezi. Mukama abakama ekiro kya hati nitusabira boona abatuntwire, abatuntwire emitima, emitima eyehutaire, emitima eyeremiire, emitima eyetuntuzibwe. Mukama ekiro kya hati nitugireeta mu maiso gaawe. Ntusaba esagama ya Yesu ije Mukama wange omwomeezi ebungire buli mutima ogusaliire, ebungire buli mutima ogusaliirwe, ebungire buli mutima ogulemiire, ebungire buli mutima ogukusaasa n'ogutuntwire. Ntusaba esagama yawe ey'omuhendo omwingi Mukama w'abakama. Ganyira ai Taata omu ibara lya Yesu, obu turaaba twakozire ebintu byona Kukingurayo enyigi z'omunyanzigwa kutuleetera kutuntura. Kukingurayo enyigi z'omunyanzigwa kutuleetera kulemeera mu mwoyo. Ku Mukama otuganyire ekibi kyona eki twakozere kuleeta omunyanzigwa mu mitima yaitu. Mukama twizire mu maiso gaawe. Baibuli n'egamba ngu otuhaire omutima gw'okusemererwa mu kiikaro ky'omutima gw'okulemeera. Ai Taata ekiro kyata omu ibara lya Yesu, abaana baawe bahe omutima ogw'okusemererwa hambere abaire omutima ogw'okulemeera. Ai Taata omu ibara lya Yesu, abaana baawe bahe okukyanganuka hababaire mbarwa. Ai Taata ekiro kyahati, tuhe ebendera yaawe ey'okusemererwa. Tuhe ebendera yawe ey'obusinguzi. Ai Taata ekiro kya hati, leka twemerre tuhungye ebendera yawe ey'obusinguzi. Ai Taata ekiro kya hati, ihaho omwoyo ogw'obujune, ihaho omwoyo ogw'obujune, ihaho omwoyo ogw'obujune omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Leeta omwoyo wawe arukwera anyakutuha okusemererwa. Habwokuba Baibuli negamba ngu omuhimbo gwa Mukama nugo maani gaitu mu Nehemiah nukwo agambire. Mukama wabakama tuhe omuhimbo gwawe gabe maani gaitu. Ekiro kya tuhe omu kusemererwa kwawe gabe maani gaitu. Mukama wabakama ababihiirwe habw'enyikara ezi barabiremu, abatuntwire habw'ebigambo ebi bagambirwe, abatuntwirwe habw'ebintu ebi babakozere, Ekiro kyati Mukama w'abakama, omwoyo ogwo ogw'okutuntura nitugwehakana, omwoyo ogwo ogw'okutuntura nitugwejuura, ekijwaro ky'omwoyo ogw'okutuntura nitukyejuura kandi nitukyokya n'omurro omu ibara lya Yesu. Ekijwaro eky'omwoyo ogw'okutuntura nitukyejuura kandi nitukyokya n'omurro omu ibara lya Yesu. Ekijwaro ky'omwoyo ogw'okutuntura nitukyejuura kandi nitukyokya n'omurro omu ibara lya Yesu. Ekijwaro ky'omwoyo ogw'okutuntura nitukyejura kandi nitukyokya n'omurro omu ibara lya Yesu. Ekijwaro ky'omwoyo ogw'okutuntura nitukyejura kandi nitukyokya n'omurro omu ibara lya Yesu. Ekijwaro ky'omwoyo ogw'okutuntura nitukyejura kandi nitukyokya n'omurro omu ibara lya Yesu. Mukama abakama abalekerweho ekiro kyatibajura ekijwaro eky'okutuntura. Abo abalekerweho Ekiro kya tibajura ekijwaro eky'okutuntura, habwokuba Baibuli n'egamba ngu niiwe omunywani anyakutuba haihi kukira abagenzi baitu. Mukama abakama, niiwe omunywani w'omuntu ogu ayalekerweho. Ekiro kya hati Mukama wange omwomeezi, muhe embabazi zaawe, muhe engonzi zaawe, muhe okubaho kwawe, amanye ngu iwe nomukirra abasaija n'abakazi, amanye ngu iwe nomukirra ab'eka y'owabu, amanye ngu iwe nomukirra abanywani. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, leka Omwoyo wawe Arukwera anyakutuhumuza aijwire obwomeezi bwaitu ekiro kya hati, abingemu omwoyo ogw'obujune, abingemu omwoyo ogw'okutuntura, abingemu omwoyo ogw'okulemeera, abingemu omwoyo ogw'okusarra mu mutima gwaitu. Mwoyo Arukwera wa Mukama, ijura obwomeezi bwaitu buhyaka, ijura obwomeezi bwaitu buhyaka, obingemu omwoyo ogw'obujune, obingemu omwoyo ogw'okutuntura, obingemu omwoyo ogw'obunaku, obingemu omwoyo gw'enaku, Obingemu omwoyo ogw'okulemeera omu ibara lya Yesu. Mukama abakama ntukusiima habwokuba Baibuli egambire ngu leka omuceke agambe ndi w'amaani. Ekiro kyati abaceke boona ntugamba tuli b'amaani omu ibara lya Yesu. Ababaire batuntwire ntugamba tusemeriirwe omu ibara lya Yesu. Ababaire batuntwire ntusemererwa omu ibara lya Yesu. Abatuntwire ntusemererwa omu ibara lya Yesu. Daudi obu yasangire abanyanzigwa be. Batwaire abaana be n'abakazi be n'abaana b'abamahe be n'abakazi baabo. Baibuli n'egamba ngu Daudi akegarramu amaani mu Mukama. Ekiro kyati mu ibara lya Yesu, ntwegarramu amaani mu Mukama. Byona ebyatwibirweho, byona ebyaturugireho, abo boona abaturugireho, abatugambire kubi, abatukozeseze kubi, abatufiireho, Mukama ekiro kyati ntwegarramu amaani, ntwegarramu amaani mu Mukama, ntwegarramu amaani mu Mukama, ntwanga enyikara egi kutunaga hansi, ntwanga enyikara egi kutuleetera n'oburwaire, ntwanga enyikara egi kutuleetera puresha, ntwanga enyikara egi kutuleetera na sukaali, ntwanga enyikara egi kuturwaza. Mukama ntwegarramu amaani mu Mukama, ntugamba Mukama waitu w'amaani, ntugamba Mukama waitu w'amaani, Mukama waitu nakyasobora kugarra bushaka ebyona ebitwaibirweho. Mukama waitu nakyasobora kutugarurra byona ebyaturugireho. Mukama waitu nakyasobora kutugarurra enkoragana enungi kukira ezi ezaturugireho. Omu ibara lya Yesu, abanywani Mukama nakyasobora kubagarra abarungi. Mukama abakama ekiro kyati, amaka agaihirweho agaibirwe Sitaani, Nokyasobora kugagarra buhyaka, nokyasobora kugagarra buhyaka, nokyasobora kugagarra buhyaka. Nitwikiriza Mukama w'abakama ekiro kya hati ngu notuha okusemererwa, notuha okusemererwa. Habaire obujune notuletera okusemererwa, habaire obujune notuletera okusemererwa omu ibara lya Yesu. Obu habaire obuceke notuletera amaani, amaani ag'Omwoyo Arukwera. Amaani ag'Omwoyo Arukwera, amaani ag'Omwoyo Arukwera, leka gaijure obwomeezi bwaitu ekiro kya hati, leka gaijure obwomeezi bwaitu ekiro kya hati. Rashatamalamalama ropoleshepalakate, amaani ag'Omwoyo Arukwera nigabungira obwomeezi bwaitu ekiro kya hati, amaani ag'Omwoyo Arukwera nigabigarra buhyaka omu ibara lya Yesu, amaani ag'Omwoyo Arukwera Nigatugarra buhyaka omu ibara lya Yesu. Ah, ripolojekete Mukama abakama nokira abantu. Abantu ebi batukozere, iwe noija kutukorra ebirungi omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, habahikire kutukora kubi, iwe noija kuhika kutukora kurungi omu ibara lya Yesu. Haleluya, haleluya. Kora ebirungi Mukama wange omu bwomeezi bwaitu. Abaturugireho barole ngu oli Ruhanga waitu mali. Kora ebirungi Mukama wange omwomeezi. Abatukozere kubi barole ngu oli Mukama waitu mali. Ntuganyire ekiro kyati, ntubaganyire ekiro kyati, habwokuba titwina bwire bw'okubamarraho n'obwire bwaitu bw'okukugiza Yesu Kristo habw'ebirungi ebi atukoliire omu ibara lya Yesu. Mukama obwire obu twine bw'okukugiza Yesu Kristo habw'eby'amaani ebi akozere. Haleluya Mukama w'abakama. Ntwesereka mu sagama ya Yesu. Omunyanzigwa anyakuleeta ebitekerezo ebibi tiyaturoleho. Omunyanzigwa anyakuleeta kulemeera n'obujune tiyaturoleho omu ibara lya Yesu. Ntwesereka mu sagama ya Yesu. Ntwesereka mu sagama ya Yesu. Ntwesereka mu sagama ya Yesu. Ebitekerezo ebibi eby'omunyanzigwa tibyatuhikeho. Obujune tibwatuhikeho. Okulemeera tikwatuhikeho. Okutuntura tikwatuhikeho, habwokuba tuli musagama ya Yesu. Ebitekerezo byaitu nitubiibika musagama ya Yesu. Ebigambo byaitu nitubiibika musagama ya Yesu. Amaiso gaitu nitugaibika musagama ya Yesu. Emitima yaitu neibikwa musagama ya Yesu. Emitima eyahendekere, emitima eyacwekere, esagama Yesu erokugara buhyaka, esagama Yesu erokugibumba buhyaka. Ebihuta byona ebiri ha mitima, esagama Yesu nebyogyaho ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Emitima eyebaire etuntwire, leka etunge okusemererwa omu ibara lya Yesu. Emitima eyebaire etuntwire, leka etunge okusemererwa omu ibara lya Yesu. Nitukusiima Mukama habwokuba okikozere. Nitukusiima Mukama habwokuba otugarwire buhyaka. N'ebi ebyali bitwibirweho obigarwire, ai Taata. Otugaruliiremu n'ensaagi. Otugaruliiremu n'ensaagi. Otugaruliire kukira ebi ebibaibire. Otugaruliire kukira ebi ebitwaferiirwe. Otugaruliire kukira ebi Mukama ebitwaibirweho. Haleluya! Webale ai Yesu. Nturubata nk'abasinguzi, nturubata nk'abasinguzi, habwokuba ntukiraho abasinguzi. Nturubata nk'abamanzi, habwokuba tuli bamanzi omu Kristo Yesu. Webale Mukama wange habw'okubungira obwomeezi bwaitu. Webale ai Taata habw'okutugarra buhyaka. Ekiniga ky'omunyanzigwa kisingwirwe. Ekiniga ky'omunyanzigwa kisingwirwe omu ibara lya Yesu. Haleluya. Mukama ntukusiima habw'ebyo byona eby'otukoliire. Binu byona tusabire nitwikiriza ngu bikozerwe mu ibara lya Kristo Yesu Mukama waitu. Amiina. Haleluya.